Monit akai along maduta kithi kereng alamthe komantu kopi koson aporsi kachetongji ne maduta chipu thekthe. Lasonsi Diphu Police Station keparlo District Transport Officer asai hem anung along kedo karlitang konpai pator sitame tovar kedambom apor ahut kopai kelangno pen ajok kedamtang Phaikuni achiklo niphai 24 arni, arni kangsam apor malom solar street light post kebaprup ajok apor pepin pen apran damnanglo. Bangso aphuthak kedamtang apor ahut Karbi Lo Charli Asong pen chenglok prekjam hamphang asong atum Diphu rongsopi along solar street light a contractor Siranjit Agarwal aphan low quality ahormu ke-en rong ajoinesi lapuson akesung kephonanglo pu akoi piponlo. Lasi contractor Siranjit Agarwal aphan aron ateng pen sodak akangsai pivek nangji lapen karlitang konpai pator ahem asor aphan kerap pajir nangji pusi lamthe chepaklang ringtilo. Bonta konpai pator ahem asor aphan kerap kepajirdam puke aphi alamlo. Karli arni pen pini arni an ni 12 plengdet aphi anta contractor punon Karbi Anglong Autonomous Council keja atum punon aharchi harcha anta chepaklangdam abang ave lang puke manghumeme alam binong pusi Karbi National Youth Council, KNYC ameiphu kedamtang Matijong niphai 6 arni, arni kangsam apor malom karlitang konpai pator ahem kahumridam ahut ningduk alamthe chepaklang. বা কাৰ্বি student association বা যিকোনো, আমি অকলে নহ'ম। আমাৰ ফেমিলিৰ লগত আৰু এই এছ'চিয়েশ্যন যিটো ইনিচিয়েটিভ ল'ব, সিহঁতৰ লগত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, এটলিষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পাব্লিকবিলাকে যোগাযোগ দিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। অহাকালি এই ডিপাৰ্টমেণ্টে নেগলেক্ট হ'লে, আপোনালোকে যদি ইয়াত মন নিদিয়ে, কালি আপুনিও হ'ব পাৰে, কোনেবা হ'ব পাৰে। Ahok amonit akai along tangka poisa madu aphan ta nam un-e. Lapen kithitang amonit aphan madu ta pareng thekthe. Bonta kopai kelangno pen ajoksi kesung kachetong nang. Ahem asor aphan pipotsi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum pen apor chipi ingtungtedetlo pusi KNYC ameiphu Podmo Teron ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan karju padopon. Hodet ahem nelitum vanglo, nelitum asong pen. Mate kedamtang arni 24 arni inut konpai pator pu abangphu akopai kelangno pen solar street light alangliphan bappok pusi nelitum chinidun. Labangso aphuthak ke social media pen cheklok pina news along theklonglo, labangso ningduk lapen labangso aphuthak kopi koson akangsai longji ma pu nangkachingki chevai aphansi vanglo. Non alanglitum nangpachinidun ateng putangte ladak Karbi Anglong Autonomous Council lapen chenglok department ahin pen ta vangvelang pusi nelitum nangpachinipon. Lasi labang ke isi ningduk meme alam je Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan non kesungdet apor ahut alanglitum aning pathe apor ahut alanglitum vangvedet abang isi ke isi ningduk meme alam no. News Desk Report, Karbi Anglong Live.